Karbianglong alo prek jama dimalong Ru Semsonsing Ingti Karli arni kachekimo ponasonsi Karbianglong ahempi Diphu rong supialong Ru Semsonsing Ingti Amir Biryalong Karbianglong Thomas Council pen kachekimo jaime kedengpon Karbianglong Thomas Council Art and Culture Sai campaign patir PC aning kanwang som thak pining sengkana baha Ru Semsonsing Ingti Karli arni kachekimo jaime pedopondo Adapur pioneer ke por pen Ru Semsonsing Ingti kachekimo Amir Biryalong miralek pen kachekimo pangchengsi Karbianglong adu dhorom ke do an jasemet kataram Gita Path Bible reading Kirtan Path Guru Granth Sahib Lokhimon kardom karni jaime pedopondo La Sophie Karbi Bhajan Joyram Phangcho air artist pen pajermi pondo La pen Ru Semsonsing Ingti Kailamo Padma Shri awardee Dhaneswar Ingti pen Radha Thengno than pajermi pondo Mailong Aluhiaman pen Karbianglong Thomas Council CM Dr. Kiliram Ronghang Karbianglong Thomas Council Chairman Raju Tiso Deputy Chairman Abhijit Kro pen Chenglok Karbianglong Thomas Council EM MAC Board Chairman Kedoanatum Chitong Dunsi Mission pen Mai Pachun Ponlo Mai judet pen puthot lokicharli amu maratuma phan Ru Semsonsing Ingti amohor arjan ki hi kachepati tame pedoponsi ke hai tuma phan nong e tame Ru Semsonsing Ingti asu tumari deng pen pipa cherpondo Itum district nangji pu ke hang kapang cheng bang phulo lang litai nutlo ethe mai phu bang ke lake sarsing tron karbia dorbar la song pen si hala su seng si karbia dorbar amai phuke sarsing teron langkung habi prapu la pen ke konchun bang ke lake Ru Semsonsing Ingti la si Ru Semsonsing Ingti la pen ke songbe la pen ke la sarsing teron langkung habi la pen ke harsing Ingti ala semuniram langne alang tumsi la surhut Karbianglong tame district nangji itum karbi tunda khai kang theme methang elong rido emethang elamiki do emethang jutang jubado hola so hotke are poda tengben pulong te governor bhanpin pulo pitu che karbi tum ke aphai ke suri phokke pela suri phokke pela na suri phokke pen si alang tumang pulo je sarsing tron langkung bitaw ta lamding hot memona bi sutro sing tron adu sarsing tron langkung be ke je nitumo phan council nang pisi tame nitum phan ke reservation bang ke dowek nang je inglong so that si reserve nang bola so aning ge chopi thidu no bang la si adda pen meeting edo analo baji hinian lo baji ni pen ancho pen ko fu ajo anda meeting do lang la so je la so penan chidibet lo la si itum bhan je inglong so tuman reservation nang pinai posala so la si pinia bang ke Ru Semsonsing Ingti la so ka chiki more ni lo News report Karbianglong Live